Paliba lengak ase Imphal mayon khakta oirabara lengakna karigi tumina leiribano school gi inauguration khara yawba khaktamakna yaradra haina haibana chingba wahang kaya ga loinana tongan ba hauzik manipur da oiba fibam asigi matangda pendaba wafam kaya imagi maira gi convener TS Sujatana phungdokhre wafam asi imagi maira na phamkiba pawgi mifam amada haikibani convener na makatana chief minister N Birena koki MLA taraga unaduna santi hanjilakna bagi dama wari sanai hariba wafam gi pawkum koki MLA tarana pirakhibada karigi tumina leibano amadi leiriba political party khudima na khongthang ama laubagi tangai fadaba leire habana chingba wafam kayasu mahakna makhatana phongdorakli panbayai kuki MLA tarana irang horapadagi amuk fawba chief minister N Biren unadri unagadaba sulaite haina apun batna khudyek biduna joint statement amasu thadokhiba leikrabani Paliba lengak ase Imphal mayon khakta oirabara lengakna karigi tumina leiribano school gi inauguration khara yawba khaktamakna yaradra haina haibana chingba wahang kaya ga loinana tongan ba hauzik manipur da oiba fibam asigi matangda pendaba wafam kaya imagi maira gi convener TS Sujatana phungdokhre wafam asi imagi maira na phamkiba pawgi mifam amada haikibani convener na makatana chief minister N Birena koki MLA taraga unaduna santi hanjilakna bagi dama wari sanai hariba wafam gi pawkum koki MLA tarana pirakhibada karigi tumina leibano amadi leiriba political party khudima na khongthang ama laubagi tangai fadaba leire habana chingba wafam kayasu mahakna makhatana phongdorakli panbayai kuki MLA tarana irang horapadagi amuk fawba chief minister N Biren unadri unagadaba sulaite haina apun batna khudyek biduna joint statement amasu thadokhiba leikrabani